Oh, mais qu'est-ce que tu veux encore? J'ai peur du noir. Est-ce qu'on peut allumer, s'il vous plaît? C'est bon, maintenant dors. Oh là là, mais c'est qui ronfle? C'est lui, là, il ronfle. Ah, vas-y, réveille-le, s'il te plaît. Ah, frérot. Qu'est-ce qu'il y a? Arrête de ronfler, à cause de toi, j'arrive pas à trouver mon sommeil. Bah, va le chercher, ton sommeil, me rend pas fou. Et pourquoi le soleil, il vient le jour? Le jour, on a déjà de la lumière. Pourquoi il vient pas la nuit? La nuit, on n'a pas de lumière. Ah, mais en fait, je suis dans une chambre de taré. Pourquoi tu parles tout seul, toi? Ah non, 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 qui c'est qui a pété, là? Oh, mais arrête de rigoler fort, toi, mon père, il va arriver, là. Oh, mais il se passe quoi ici, là? C'est quoi ce bruit? Là, il est tard, il est... Bon, je sais pas lire l'heure, mais il est déjà beaucoup, là.